Trauma e gosto. Tänään tulla Samuitti yksi väga põnev vlog. Sellepärast, et ma otsustasin ajada pundi kokku ja minna kummitusekspeditsioonile Ravassaarde. Jah, ma nimetan tavalist roadtrippi kummitusekspeditsiooniks, et mul endal oleks lõbusam. No judgment, eks ole, no judgment. Ainus asi, mis mulle hetkel kõige rohkem muret teeb, on, et õues on terve öö ja hommikul sadanud. Ja hetkel näitab, et sajab terve päev. Eks näis? See on nii palju hirmsam, kui sa reklaamisid hänem. Selleks, et te mõistaksite, mis siin videos toimuma hakkab, peame me veidi ajas tagasi minema. Peale minu kummitusepisoodi Sidniga, kus käisime Pärnu vana haiglat avastamas, tundsin ma igatsust ühe tõelise spooki seikluse järele. Ilmselgelt ei olnud ma valmis minema üksi, nii et ma ajasin pundi kokku oma kahest kursakast, Helenist ja Raunost. Kõik, mida te peate Heleni kohta teadma, on, et ta on 21-aastane ja minu subjektiivsel hinnangul meie kursuse cool girl. See on kõik, mis ma tema kohta ütlen. Kõik, mida te peate Rauno kohta teadma, on, et tema secret talent on imelike küsimuste küsimine imelikul ajal, aga miski selle juures on nii uskumatult hämmastav. Me otsusime tulla Rabassaarde, sest väidetavalt see on koos Viivikonnaga Eesti kõige kuulsam kummituslinn ja me lihtsalt pidime seda oma silmaga nägema. Nüüd võime video juurde tagasi minna. See ei ole naljakas praegu. Me oleme nüüd jõudnud kohale. Ma näitan meie POV-d, vaadake ära seda. Helen oli see, kes meile seda kohta tutvustas. Ja me sõidame siia ja mõtlesin, et Helen, see on palju hirmsam, kui sa reklaamisid. Ja siin on nagu actually nii palju maju, kuhu minna, et ma ei kujuta, et mis meie gameplan peaks olema. No, ma olen selles mingi maha jäetud majades seiklejad gruppis Facebookis. Ma kuidagi juhustikult sattusin sinna. Ja see on nii põnev, juurus, sest nad postitavad nagu, no üldiselt ei avaldata neid asukohti, aga lihtsalt postitatakse pilte. Ja siis seal tuli postitus põhimõtteliselt selle kohta, on ju? Seal postitatakse hästi palju selle kohta. Et see on nagu, no Eesti, nagu ongi minust kaks kohta. On Viivikonna ja siis on see Rabassaare. Kõige imelikum on see, et kui sa googeldad Eesti kummituslikud kohad, ainus vastus on Viivikonna. Seda kohta ei olnud nagu nii, ma googeldas, ma ei näinud mitte kuskil seda kohta. Aga äkki siin ei kummitas. Ma siin selles, et viimase ajal ma olen tunnud, et ma olen avanud mingisuguse portaali, või nagu mitte portaali, aga nagu ma olen tunnud, et ma olen olnud nii palju rohkem nagu aware mingitest energiatest mu ümber. Ja nagu ma tean, et ma sellepärast kardan nii palju rohkem, kui ma oleks varem kartnud, aga ma olen nagu natuke elevil, et seda kogeda. Plus ma täiega loodan, et on mingid asjad, mida me nagu saame videosse, nagu video peale ja siis me saame hiljem seda vaadata. Mõtleme, mingi käime ja siis mu editor avastab pärast mingisuguse vaimu kuskilt vaata. Okei, okay, let's go! Vapper Helen on meie esimene. Mul on nii hirmus. Olete te kindlad, et seal ei varise? Ei. Ma ei tule sinna sisse, sõbra. Rauno, lähme kahekese. Ei, ei! Te ei jäta mind maha reaalselt. Kuulge! No, see vahub sul terve. Vaata, kas sa vajad nuppu alla? Millist nuppu? Nice. Ma ei julge tulla ülesesi! Kuulge, siit võib juba osakaal kaduda, see treppi poole seest mädanenud. Okei, okay, väga huvitav. Aasta 1997 ajaleht. Keegi on siin peldikus küll kinni olnud ja välja eritunud saada. Mis asja? Iu! Oma teed vaadake seda, kuidas ta siit alla läheb. Ma kujutan ette, et see maja vaata võis olla nagu mingi siuke dorm, et siin on nagu magamistoad. Või nagu miks on siuke pikk koridori uksed? Kas keegi teab? Ei tea. Siin on sitaks voodeid vaata. Issa, ma olen, oli mingi lastekodu. No. Exit. Jõuga nagu vaatada koridori. Mul on tunne, et see on see esindusmaja. See on see, et kõik, kes tahavad näha ilmselt asjana, tulevad alguses siia ja üksik kummitseb ei tänast väärselt siin. Also, hashtag siis, kui sul tuleb kummitusekspeditsiooni ajal ärikõne. Ma avastan sellise seos, et mida tugevamaks läheb minu pisihäda, seda vähem hirmus mul hakkab, sest seda rohkem jõuab kohale mulle reaalsus, et me oleme lihtsalt tulnud mingisse suvakasse maha jäetud külla ja siin tegelikult ei ole kummitusi. Mina panen sellele esimesele majale hinde skaalal ühest spookini. Ma panen sellele 4. Ma panen 6 tegelikult. Aga ma panen 6, sest see oli küll väga hirmus, aga ütleme nii, et kummitusi ei olnud üldse veel näha. See maja, kus me just seest käisime, näeb väljaspoolt nagu mingi
hirmus mõis välja. Tahad, ma räägin nagu küla veits backstory. Okei, okay, jaa, jaa. Parimal ajal elasin külas umbes 600 inimest. Küla ikkagi. No, ta on pisike küla, aga samas 600 inimest on päris... Jaa. Selle kohta, arvestatav okay. Selline. Jaa. Nagu riigi vaatest nagu maksumakseid on palju. Jaa. See küla... nagu tekkis ja sellepärast, et siin oli see turbatööstus vaata. Mm. Ja siis kõik need majad ja kõik poed ja kõik lasteajad ja kõik need olidki sellepärast nagu siia tulnud või nagu pehtud, et need inimesed, kes seal turbatööstuses töötasid, neil oleks koht elada vaata. Samamoodi näiteks nagu Tšernobõlis oli vaata, linn tekkis lihtsalt sellepärast, et seal oli tuumajaam. Siis see turbatööstus läks pankrotti. Inimesi hakkas nagu ära minema, aga siis sellesse samasse hoonesse, kus see turbatööstuse põhihoone oli, sinna tehti Eesti esimene kummimadratse tööstus. See nagu kadus ära, läks ka pankrotti ja siis hakkasid inimesed siit lõplikult ära minema. Viimane inimene vist oli suht hiljalt ära. Sel kevadel läks viimane inimene ära siit. Kindel, et sel kevadel. Mitte eelmise aasta veebruar. Mina käisin siin täpselt aasta tagasi umbes. Ta oli nagu kõige fancy maja külas vaata. Siin oli mingi vesi oli majas sees ja nagu sul oli nagu flushable toilet oli siin. Sees osa. See viimane see. Tädike. Kes see viimane elanik oli? Mingi naine või? Jah, mingi vanem naine. Oh my god, see trepp praegalt väriseb, kui sa peal astad. Aga nagu see näeb actually palju uuem välja minu maalast. Oh, siin on isegi nagu pliit, jah. Ja nagu see ei anna isegi nii vana maja vaibe, ausalt öeldes. Kui ma peaks reitima maja, sina ütled 3, jah? Maja number 2 reiting minu poolt on ka siuke mingi spooky skeelilt on nagu mingi 2. Ta näeb äge välja, ta ongi siuke äge maha jäetud lokatsioon, aga sa suht näed, et siin on keegi nagu asja elanud vaata ja see on pigem lihtsalt siuke nagu kurb. Mina ootan kõige rohkem teie emotsioone, aga ma olen nii excited, ma tahan näha esiteks selle inimese nägu, sest ta on nii excited olnud viimased, ma ei tea, mitu nädalat. Nüüd see excitement asendub hirmutunde. Ja see, et Rauno tegi nii palju eeltööd, nagu see on nii põnev, sest mina ei ole kunagi eeltööd teinud seda koha kohta. See eeltöö oli reaalselt, ma lukesin pool tundi mingeid artikleid. Facebooki foorumeid lihtsalt. Ja ühesõnaga, ma ootan huviga. Ma tahan näha seda, kuidas Maria ehmatab lihtsalt. Idee poolest on väga tore, aga nagu see, et kui ma pole nõus ja sisse tulemast, ma nii väga kardan, siis ma annan lahkelt kaamerat teile ja siis saadan teid ilusti vahvalt okay. Edasi. Ei, see on kõik väga tore, aga mõtle selle peale, et nagu sa ei ole mitte maha jäetud majas, vaid külas vaata ja sa tahad üksind õue. Jaa, ei, see on hea point. Nagu siin, üksinda siin ei taha olla väga. Sellesse häda ongi, et kui ma olen käinud, ma ei ole väga palju maha jäetud majades käinud, aga tavaliselt on see, et vaata, kui sa ei taha minna, sa tuled välja ja sul on tunne, et siin on nagu tsivilisatsioon. Aga see oli juba isegi kõige, ma ei tea isegi, mis seal kõige lähim nagu mingi normaalne koht siin üldse on, nagu me sõitsime nii fucking kaua mööda mingit põldu. Mm-hmm. Siin see viimane elanik, kes oli vaata. Mõtle, ta elas üksinda siin. Ta tehti nagu lugu ka vaata ja siis ta rääkis, et lähim asustus on 4 kilomeetri kaugusel. Mina ei saanud vastata, mida mina ei rohkem ootan. Mina ootan, et näha kummitusi. See siin on klubi. Klubi. Tulge edasi. Tulge edasi. Oleme jõudnud sündmuste keerises. Ära minnes oli siin kellelgi nii kiire, et täitsi kummikud maha. Mul on siuke tunne, nagu ma oleks mingi võsareporter ja ma sattusin mingi parmudele külla lihtsalt. See vaade on siit kena. Aga kellegil on vaata mingi üliviljakas brainstorm olnud ja siis kõik paperid on laiali olnud. Tahate, ma kirjutan teile välja tšekki. Mis sa ütlesid põranda kohta? See on suht sass. Kas julgete astuda? Sa oled, Rauno, sa oled võsareporter, sa pead julgema igale poole astuda. Selge. Selge. Ja siis järgmine hetk ta kukkus põranda alt läbi. Kuule, siin on jällegi kellelgi on nagu mingi huvitavat laadi mõtteharjutus olnud mitme pudeliga seekord. Oh my god. Aga see on küll natuke hirmus, ma pean tõdema. Vaata, nüüd meil ongi 3 tegelast kui välja onnistunud. Mina olen mingi ülihaigelt pussi vlooger, on ja Rauno on võsapets ja siis Helen on kohalik elanik. Ootaga, me ei reitinud seda maja, sõbrad. Ma arvan, et siin oli kõige rohkem asju sees. Siin oli kõige parem lugu. Seal oli päris palju tube ja seal oli kirjutuslaud. Et kas siis siin vanasti klubis käidi hoopis kirjutamas? Ja see oli ju klubi. Ma mõtlesin seda nagu, et see naine, kes siin üksi elas, vaata. Ja. Kui ta oli igavaks, kus ta käis ka nagu teistes majades või ta viskas kopa ette lihtsalt, et kõik käivad külas siin kogu aeg tal, aga mitte tema juures nagu tühjades majades. Aga see on väga hea point nagu. Kui me mõtleme tiimi nime välja, siis öelge, kuhu see tiim võiks järgmisena reisida, sest me 100% teeme seda. Me praegu oleme mitte kuu-uurijad, vaid puu-uurijad. Me oleme...
Oleme sisenemas maja number 4. Ühesõnaga, see on maja number 4 ehk kuulus katkise puuga maja. Väga artsi. Tundub, et... Kus? Oo, tõesti artsi. Ütleme nii, et kellel on kodused probleemid olnud, on käinud siin. Sest on kirjutanud Love Sucks. Love Sucks? Oh, ouch, babe. Aga see näeb välja nagu Love Sucks. Sucks. Oleme kinni püütnud ühe kohaliku elaniku. Kuidas kommenteerite elulu? Nii, me nüüd otsustasime teha Ghost Radarit selle maja ukse juures, mis peaks see ikooniline maja olema. Hirmus muusika. Siis need kummikud on nii ägadad seal. Mingi väike laps seisab siin kummikud. Appi, ma rääst, ma kukun pikale. Nii. I can help, I can help. Alta. Good ghost. Paita peale. Good ghost detected. Kuidas me reidime maja number 4? Ma ütleks selline 6. See oli natuke hirmsam kui selline, eelmine. Aga mul on tunnud selle hirmus ainult selle Ghost Raideri pärast. Yeah. Ma ütleks ka sõike mingi 6. See puu on äge, mis seal maja sisse on langenud. Ma laadisin Tallinnas siis sellise appi nagu... Selle appi nime on Camera Ghost Radar, on, ja, aga nagu selle appi nimetus siin on nagu kirjutatud kirjaveaga, nagu Camera Ghost Radar. Vähemalt sa tead, et see on siis tõe, nagu, tõe põhine on see app. Ja vaadake rääselt seda, see on niimoodi, on, ja siis sa vajutad. Ja siis põhimõtteliselt ta hakkab skännima meid. Enne ma skännisin Raunot, siis ta näitas, et seal oli kummitus. Nagu põhimõtteliselt ta niimoodi skanneerib. Praegu ma ei näe, kas siin on midagi. Võita, kas minu peal on mingi kummitus. Ei, kui on, siis ma, see on fucked up, ma ei taha teada. See on vist maja number 5. Vist küll. Mulle meeldib see maja, sest et see on väga artsi. See on suht hea photoshooti location, ma ütleks. Oo, kui äge. Helleni fotograafi silm ütleb, et väga artsi. Me siia sõites arutasime pikalt laialt Eesti näitlejate üle. Ja mis teie arvate, kui oleks Bondi film Eestis, tuleks teha? Kes võiks mängida Eesti näitlejatest Bondi? Küsisid päeva küsimuse. Jaa, pange kommentaarid. Minu reiting sellele kohale on 8, sellepärast, et ta on nagu täpselt piisavalt nagu hirmus, aga eelkõige siin on nagu, sa saad pildistada, sa saad ringi joosta, sa saad lõbutseda, see on nagu, selles mõttes see on äge koht. Ma saan aru, miks Helenile see koht meeldib. Helen räägib, et eelmine kord ta ei saanud siia, sellepärast nüüd ta tahab siia elama jääda. Me jätame su siia, aga anna oma autovõtmed. 10. Väliselt, Heleni lemmik. See maja saab eri tiitli, Heleni lemmik. Ma ütlen siis 9.5. Mis see original? Pool kumpi puudu jäi? Mulle meeldi, et siin nagu uued aknad on see veits rikub ära. See on tuul. Okei, liigub. Reaalselt mineb. Kuradi uks! See oli maja number 5 ja see on maja number 6. Ma võtan juhtimise üle, sest et Rauno ilmselgelt ei oska oma tööd teha ja ta ei tea, kust sisse saab. Aga seal on mingi graffiti. Nii, mis kommenteerid selle kohta asjatundja Helen? Eelmine meeldis rohkem, aga see on selline 80. Vaata, siin on seina peal nagu vangid teevad neid kriipse. Võid vahepeal Raunolt ka kommentaari võtta, kuidas ta tundub. Rauno on parem võsabits kui mina. Kuidas kommenteerid? Väga sisutihe elamus on siin majas. Hästi palju vaadata. Siin oleks hea muusikavideot filmida. Jaa, omgad. Hirmus. Ja me oleme käinud läbi vist 6 maja ja see on jätnud väga hea mulle, sest mis mulle selle juures meeldib on see, et nagu see ei ole nii hirmus, et sa ei julgeks üldse minna. Aga see on nagu piisavalt interaktiivne, et sa saad igas majas sees käia, nii et ma pean ütlema väga vahva. Kas ta just mu lemmik küla siin Eestimaal on, aga... Mõni valla valitsus tahab meid kutsuda enda küla jäädvustama ja tuuri tegema, siis hit us up. See ei ole su lemmik küla, aga üldine kogemus on olnud pigem positiivne, pigem negatiivne. Võiks siis öelda, et pigem lummav. Lummav. Big words, big words. Ja.